Hallelujah. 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 Bawipa Jesuh min thiang thar si ko seh. Tuzing tu chun caan ah caan ṭha caan rem a kan sentu Bawipa Jesuh min thiang thar si ko seh. Ei, cathiang kan hun rel hmasa bik lai hun dir ta rih ko law. Korin kuat khat a ngan 13 a hme pasarih. Dawtnak cu a lung a dong bal lo, zumhnak a ngei, ruahchannak a ngei, a lung a sau i a thin a fual. Bawipa Jesuh nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan dihlak tein ṭhu hna usih. Tuchun caan ah Bawipa Jesuh a ṭha tuk. PMC Khrihfabu zongah hi bantukin kan nih AUPC Khrihfabu chungin nu upa rat khawhnak dirhmun kan ngeih caah kan i lawm timi kha hmasa bik ah hun chim ta ka duh. Tuzing cu hika hmun ah kan rak luh tik hin PMC hi san kan tlai lo ee, kan khi kan tlawm tuk ee, kan zei tuk ee tiah nan ti ko na te khan nan tlawm zongah nan rak ṭhangcho tuk timi khi ka hmuh tik i khi nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Zei ruangah ti si cun nan song system hi a ṭha ngai ti. Voi dang ah khan cun mah hihi nan thlaimi pawl te hna an um lo i mah a dangdang pawl hi an lawng te hi an si i holh tik hmanh ah hin a aw hi a pit nawn bantukin a rak chuakmi khi si. I atu ahcun a ṭhat khawh ning hi a ṭha taktak kan sakmi kan hla zong hi kan aw a ṭhat lo zong a ṭhami lo cang. Cucaah cun ka hmun ah a bikin ka fale mino nan cungah lunglawmhnak tampi chim cawk lo ka ngei timi te kha biahmaiṭhi ah chim ka duh. Nan tha maw chia lai ciu vai ah ka fale tete kha ka hmun ah Bawi Kham le nau le Ṭhaku le ka hmun ah Ṭina te nan si zongah ngakchia tete nan si zongah khan nan tha rak chia hlah u timi te kha hun chim ta ka duhmi si. Zei ruangah ti cun kannih ZUPC cu mi tampi in a rak ummi khi kan si lo i a tlawm tein khin duhsah tein ṭhannak a ngeimi kan si. Mah ca cu nihin ni caan zong ah hin zei bantuk kong hmanh ah hin thachia lo tein rak ṭhu rak dir zungzal u law kan hnulei ni kum kum hmasa zei ti kum dah si mah ah khan a luan ciami kum ah hika hin hnok luri ngai in ka hin nan ṭhu nan dir i sihmanhsehlaw atu ahcun Bawipa nih thluachuah an pek hna i ṭha tein nuam taktak in lin loin nuam taktak in caan kan hman khawh caah khan Bawipa Jesuh min thiang ka thangṭhat i ka fale tete zong Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Biahmaiṭhi chim ka duhmi cu tei nan rak rial timi hi ka hmuh caah kaa lawm. Tei rak ma u, tei rak ma u, tei rak ma hrimhrim u. Ṭhaku nih bia Ṭhaku he bia kan i ruah i Ṭhaku nih a ka timi cu ka nu kan nih bu cu kan tlawm tuk caah hin kan family in leng kan chuak lai kan ti zong ah hin a cheu hi ka nu le ka pa nih mei ngakchia hi kan kal hngak ti bantuk hin mi kan i ṭhen e ti kaa lawm tuk mah bia a ka ruahmi te kha mah bantuk khan a dang zong hi Tina te chung nan si zongah ka hmun ah Sasan te chung nan si zongah Pa Sui te chung nan si zongah aho dah si khoi ṭha nu te chung nan si zongah mu cun ka hmun nan pastor te chung nan si zongah Olivia te chung nan si zongah mu nan dihlak te khan nan i pum lo a si ahcun Olivia nu le pa khan i pum lo si ahcun aho dah aa pum ding in um lai? Mah ca khan tei khan nan rak rel lai timi te kha biahmai ṭhia chim ka duhmi si. Tei relnak nih hin zeizong vialte hi ṭhatnak he a chuahter i mah ca cu nan dihlak tein tei te rak rel ko u. Nanmah cu chim lo kanmah atu Indiana U Indiana i atu UPC a rak dir ka te hin inn thum in kan rak dir cu. Inn thum in kan rak dir i member hi pahlei thum lawng kan rak si. Sihmanhsehlaw mi tampi nih mah cu mino hi pathum pali te lawng an rak si i ngakchia hi zaangfak tuk an si. Mah ca cun mah tihin um hlah u, vei khin fellowship inn khin dir u ti an rak kan timi zong khan tampi si na ti khan kannih zumhnak he aa khat lomi kan si hna dih caah khan mah le zumhnak cio si caah khan a dang tein um ko usih law timi kha kan pa le ruahnak a rak um ruangah khan kanmah te khan mah ti te khan inn thum member 14 in khan kan rak ṭhu kan rak dir hna i sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh nih a kan dawt. Mah lio caan ah khan a caan caan ah cun kan lungdongh caan um ve ko, a caan caan cu kan ngaihchiat caan kha um ve ko. Sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh nih a kan dawt i nihin ni caan ah cun Pentecost Khrihfabu ZPC zumhnak aa khatmi hi atu ahcun Bawipa nih a tampi buli ah a kan chuahter cang caah Jesuh min thiangthar si ko seh. A tampi minung ah a kan ser caah Jesuh min thangṭhat. si ko seh. Cucaah cun nanmah zong ka fale zong ka hmun ah bik in Bawi Kham le a nau le kha nan nih upa lungfim bik nan si caah ka fale nanmah hrimhrim kha tei rak rel ko law hi nan nu le nan pa le nan nau le tete hi nanmah nih ṭha te nan pastor te hi nanmah nih ṭha tein rak khorh ko hna u. Hi hi nan ṭuanmi nan rian te hi hmailei ah atu ahcun nan tha pah ko hmanh seh, nan ning zong a zak pah ko lai, nan ning zong zak pah ko hmanh seh law hmailei ahcun Jesuh Khrih a rat tikah cun nan laksawng hi Bawipa Jesuh nih tampi an chiahpiak hna lai i va ṭha le nupi ṭha zong kha Bawipa Jesuh nih an pek ko hna lai timi te zong kha hmaiṭhi ma te kha hun chim ta ka duhmi a si. I atu i Bible ca kan chimmi kong he pehtlai khan ka hun luh hlan ah hin keimah hi kan nu le nihin thawngṭha biachim hi an ka thiah i ka timi hna cu keimah thiah lo hin ka hin kan sia te zong han um cain kan sia te le cu ka nau le nanmah hong nan nanmah nih chim ko law te ka ti na khan ah tiah an ka ti. Anmah i ah an hei ka ti ah khan cun keimah nih khan aw keimah hi tulio hi ka thazaang deuh caah thazaang i la seh, Bible ca rel seh, thlacam seh ti hin an ka duh, Pathian nih a ka duh caah a si timi thinlung ka ngeih tikah khan aw tu hi ka hun i timh ve mi a si caah ka chim hnih khat mi tlawmpal te a ṭha mi a um a si ahcun Bawipa nih thluachuahnak rak kan pek piak selaw. Bia hi chim thung chim phei a um mi kei hi bia hi ka chim tik in vung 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 te bia chim hi a mang mi ka si caah khan ka chim sual mi le ka rel sual mi um ko lai. Chim sual mi ka rel sual mi um a si sual a si ahcun ngaihthiamnak kha nak nun he khan ka bia kha rak ka ngaih piak te u law timi te zong kha Bawipa Jesuh min in mah te cu hun chim ta ka duhmi a si. I tuzing i chim ka duhmi cu a tlang ah hin ka tar i mi cu dawtnak cu timi dawtnak kong hi si le i dawtnak ti ka chim tikah hin keimah hi nihin tah aho tal hi kan daw kho hna maw? Cun keimah nih hin tah ka va hi ka daw kho maw? Keimah nih hin tah ka fale hi ka daw kho hna maw timi hin kaa lakmi si. Keimah cu ka chungkhar hi ka daw kho maw tiin mu chungkhar in zeitluk in dah ka dawt hna i keimah i ka dawtmi hna nak hin tah aho nih dah dawt deuh hna timi khi huak hi ka ruah tikah khin dawtnak timi hi i chim i ning law a ṭha bik ko lai timi hi ka thinlung hin a chuak. Tuan deuh ah ka rak i tinhnak a thla ka cam i hei Bawipa zeitindah PMC Khrihfabu in kan kal tik hin zei hi dah ka thazaang he si lai i zei hi dah an mah nih an i lak khawhmi te an caah hin bia ka khat nih te a ṭhami um ve hnga maw te ka rak ti lio hin ka lungthin a chuakmi cu teimak tein hin Bawipa lei hin kar hlang ko timi sermon kha ka lung ah chuak. Tlawmpal ah khan hun chuak ṭhan tikah khan Habakkuk nih keimah cu saṭil inn zongah lo um hmanh hlah sehlaw kawm um hlah Bawipa kaa lawm ko lai timi kha mah sermon kha chuak ṭhan i a hnu a voi thumnak ah hin hi dawtnak kong he a chuah tik hin Bawipa zeidah nang nih na ka duhpimi si ka thei lo mah caah cun nangmah nawl bang si ko seh ka ti. Cucaah cun nihin ni tu zan caan tuzan tuchun caan ah hi dawtnak kong ka chim tik hin mah cu Ṭheli nu cu amah zong nih mi hi a dawt khawh ṭung lo, an chungkhar zong nih mi an dawt khawh ṭung lo, an sining thei lo in hi dawtnak kong hi a chim ti ti lo khan hi dawtnak kong te hi anmah zong nih an herh ve mi a si i anmah zong hi an chambau caah amah ca zong hin aa chim ve timi te kha nan rak ka theihpiak lai timi te kha hun chim ta ka duhmi a si. Dawtnak cu a lung a dong bal lo ee ti dawtnak hi zeitik hmanh a lung bal a dong bal lo. Jesuh Khrih nih a kan dawtnak hi zeitik hmanh ah anih cu a lung a dong bal lo sihmanhsehlaw kan nih minung le minung kan i dawtnak ah cu kan lung a dongh caan a tampi um. Nu le va zong kan i dawt tikah kan nihin na kan i daw i a simlam caan ah dawt lonak, i hmuh thiam lonak, i theihthiam lonak tampi a um. Cu bantukin Khrihfabu chung zong hin i dawt timi hi nihin ah kan i dawt, tuzarh ah kan i dawt cun hmaizarh ah i hmuh thiam lonak, i theihthiam lonak tete hi a caan caan ahcun um pah lengmang. Sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh nih a kan timi cu dawtnak hi zeitik hmanh ah hin a dong bal lomi dawtnak a si ti. Paul nih Korin khuami hna sinah khan dawtnak nan rak i daw, dawtnak hi lung a sau, dawtnak hi lung a sau, a dong bal lomi dawtnak a si tiah a ti tikin dawtnak kong a chim tik hin zei ruangah dah dawtnak hi a chim ti a si cun huatnak a rak um ruangah khan dawtnak timi hi a chimi si. An i hua sual lai. Satan mi ṭhalo pa nih khan an chungah nu innchung khawkhar cun innchung khawkhar a buaibainak Satan nih a chuahpi sual hna lai caah an zumhnak an thazaang a der lai ti phan caah dawtnak kong hi Paul nih Paul nih Korin khuami hna sin a chimh lengmang nak ruang a si. Cucaah cun hika hmun ah ka dawtmi ka u le ka nau hna, ka fale hna, ka tu le hna, nan dihlak tein lung a lung a dong lomi dawtnak nan ngeih khawh nakhnga ding ca hin hi vawlei cung kan nun chungah hi PMC Khrihfabu nan mah nan dihlak tein siseh vawlei cung kan nun chungah rualchan cingla kong he pehtlai siseh kanmah bu khat le bu khat hi dawtnak thinlung ngei tein hi vawlei cung kan nun chung i hin a dong lomi dawtnak hi kan ngeih khawh nakhnga ding caah Jesuh Khrih hi ṭanh zungzal ko hna usih. Bawipa Jesuh min thiangtho si ko seh. Hlaphuah thiam tu nih zeitindah a ti si cun Jesuh Khrih min kan ṭanh ruangah mi nih an kan doh le mi nih an kan huat a si cun phundang a si. Sihmanhsehlaw hlaphuah thiam tu nih timi cu zei ruangah zei ruangah hin zam lo in kan chim zei ruangah he zam lo in kan chim hnga a dotu le a huatu zong nih an herh ve ko ti ka theih ruangah Jesuh dawtnak cu kan chim ko lai. Amen. Hallelujah. Jesuh dawtnak kan chim ruangah hin dakaw mi nih huat te nai kan ton cu. Jesuh dawtnak kan chim ruangah hin dakaw kan lung hi a caan cun a dong tawn cu. Jesuh dawtnak kan chung i Jesuh min in tipil kan in ruang te nan soisenak le thangchiatnak a um ruang hin dakaw a caan caan cun kan hnu lei hin kan i thawn tawn cu. Si ko lo ma yu? A si ma kan hnu lei hin kan i thawn tawn. Sihmanhsehlaw Jesuh min ruangah cun teirial tein hmailei ah kal ko hna usih. Jesuh min kan chim ruangah mi nih an kan thangchiat zongah zei bantuk i an kan ti zong an kan soisel zongah ka dawtmi ka fale ka dawtmi ka nau le ka tu le ka fale hna hika hmun a rami vialte hna keimah telh chih in Jesuh min i tlaih in lungdong loin Bawipa lei hin dawtnak tein vawlei cung kan nun chung tein tlerhnemmak tein tlerriahmah tein hin dawtnak lungthin tein i theithiam bu tein pakhat le pakhat dawt citmat tein kar hlang hna si lo kal thluahmah ko hna si lo timi te kha chim ta ka duhmi si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cun dawtnak cu zumhnak a ngei ee ti zumhnak a ngei. Minung le minung kan i dawtnak kong he pehtlai in minung le minung hi aa dawmi le aa dawmi ti cu kan mitthli te khi mu kan khansami te khi kan secret te khi mah te khi kan chimh tawn hna. Keimah zong hi ka si ve, nan si ve lai te ka zumh. I kan dawtnak a ngeimi kan dawtmi hna minung te khi cu kan duhmi te le kan herhmi te le si kho seh ti kan duhmi te maw cun kan lungsi duh thah te maw kan fanu le kan fapa le ca maw hi bantuk te khi kan chimmi hna khi um i ka tu ah ka hmun ah kan sia te zong ka timi hna cu kan kan sia te si kan nih cu a tar i aa kuai cangmi minung kan si caah annih cu a hung chomi an si caah kan fale kong he pehtlai in nanmah nih hin ka fale hi ṭha tein rak ka chimh chin rak ka cawnpiak tawn u law tihin ka ti tawn hna. Zei ruangah ti si cun ka zumh hna ruangah a si. Annih cu Jesuh he nifatin te kan pastor te cu Jesuh he nifatin te bia aa ruahmi, nifatin te thla a cammi, nifatin te thlarau lei zeitin dah kar kan hlan lai ti i bia aa ruahmi minung an si caah keimah nu zong nih khan hi Jesuh Khrih ka mit nih a hmu lo ka lucum sihmanhsehlaw ka hmun ah anmah Jesuh Khrih ai ah ka zumhmi hna ka pastor te kha kha kan zumh hna caah mate cun fawh si hi mate cun fawh si hi timi ka secret tete kha ka chimhnak hna kha caan khi tampi a um. Cu bantukin nanmah zong nih hin nan chimhmi hna hi a um ve ko lai te zumhnak ka ngei. Ka hmun i a rami zong ka hei ka u le ka nau le hna zong kai a ṭhumi hna zong hi a caan ahcun bia ka ruahmi hna minung an um ve. Mah bantukin nanmah zong nih zumhnak nan zumhmi hna minung kha cu kha bantuk kha nan chimhmi hna um ko lai ti ka zumh. Sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh nih cun vawlei i zumhnak ah zumhnak in kha bantukin mi va bochan kha a kan fialmi a si lo. Hallelujah. Zumhnak kan zumhmi hna minung nih khin a caancaan ahcun a kan deuhtu an si tawn. Si lo mei? Kan zumhmi hna minung khi caancaan cun a kan deuhtu, kan ngaih a kan chiattertu, kan lung a kan rawhtertu, kan lung a kan fahtertu an si tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh kan i bochan i Bawipa Jesuh kha kan i hngatchan i Bawipa kan lung kan nu ka va sinah siseh, ka nupi sinah siseh, ka u ka nau ka hawikom siseh sinah siseh kan chim ngam lomi bia kha Jesuh Khrih sinah kan au lengmang ko a si ahcun Bawipa Jesuh nih khan theihpiak lo nak kan um lo. Kan Bawipa Jesuh nih cu kan zumhnak in Jesuh Khrih kan halmi kha Bawipa Jesuh nih a kan pek ko. Cucaah cun nihin ni caan ah zumhnak kong he pehtlai zong in khan taksa lei in mah ti khan hun siseh law thlarau lei in zumhnak kong ah hin Bawipa Jesuh nih nan nan hram kha thukpi nan bunh lai ee tiah a ti bantuk khan kan hram hi zumhnak kong he pehtlai zong in thukpi ah hram thukpi ah bunh in Jesuh Pathian pakhat sinak le a min tipil in ṭhawnnak le thlarau conak le nun thianhhlimhnak zong hi a ṭanhmi Khrihfabu le a ṭanhmi chungkhar kan si khawh nakhnga ding caah hram thukpi ah zumhnak kong he pehtlai khan Bawipa lei ah khan kar a hlangmi kan si khawh nakhnga ding caah khan Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh law Jesuh Khrih lawnglawng nang hin nunnak lam hi a kan hruaitu ding a si i Jesuh Khrih lawnglawng hi kan zumh a si ahcun vancung khua hin a kan phaktertu ding ah khan Bawipa Jesuh lawnglawng a si caah zumhnak kong he pehtlai in pakhat le pakhat vawlei cungah cun kan nun chungah cun kan zumhmi hna tete cun um ko lai i asinain kan zumhmi tete ummi hna kha biathli chim hna hlah u zum hna hlah u ti ka chim duhnak a si lo. Nan ka theihthiam piak lai i mah khakha nan ka theihthiam piak lai. Mah te kha ka ti duhnak si loin nan chimh ko hna lai, asinain mah khakha nan chimhmi hna minung zong kan in chimhmi hna minung zong nih khan kan caah khan biasa a ngeimi maw zumh awk tlak tein a kan dirpitu si khan an herh ve. Mah kha ca khan chimpiak lo relpiak lo in chim awk a herhmi, rel awk a herhmi chim le rel a herh cun chim ding, a herh lo cun chim lo ding in khan zumh awk tlak te tu khan pakhat le pakhat kha um hna usih law ṭhu dir ṭi hna usih timi te zong kha hun chim ka hun duhmi a si. I cun dawtnak cu a lung a sau i a thin a fual e a ti. Dawtnak hi a lung a sau, a thin a fual. Bawipa Jesuh hi Job nih hin Bawipa Jesuh hi a dawt tukmi a si, a zumh bakmi Bawipa Jesuh hi Job nih a zumh bakmi minung a si. Sihmanhsehlaw Job tuanbia nan theih dih ko i Job kha Bawipa Jesuh nih Satan nih khan Bawipa Jesuh nih khan Satan kha ka salpa Job hi nan hmu ko lo mei, hi tluk a zumhnak a ṭhawngmi pa hi vawlei cung an um lai lo tiah a ti tikah khan Satan nih zeitin dah ti ti si cun ya anih thamtham cu rumnak le ngaihnak a phunphun na pek ruangah hin pei nangmah cu an zumhmi na si ko cu. Asi cun atu hin a ngeihmi thil le ri hi la tuah lakpiak dih tuah hmanh an hlawt lai ti kha si. Sihmanhsehlaw Jesuh nih zeitin dah ti cun Satan sinah Satan bak zeitin dah ti ti si cun aw a si kha a zumh a zumhnak hi zei a ṭhawn le ṭhawn lo hneksaknak ding caah khan na zumh lo a si cun a ngeihmi thilri chawva vialte a rum a ngeihnak vialte cu nangmah kut cungah um ee a ti. Nangmah kut cungah um a ti tikah Satan pa nih khan asinatein Jesuh Khrih nih a tak belte hi na tawng lai lo ee tiah a ti. Tikah Satan nih khan aw tiah a ti. Tlawmpal ah aw a sinum pawl pakhat kha an rak ra i Job sinah na sinum rual kha an rak ra i na sinum rual na sinum kha mah an um i vainam in khan an rak thah dih hna ee tiah ti an rak chimh. A bia a dih hlan deuh te ah khan a bia a hun dih hlan te ah khan Pathian mei cu vancung in khan a rak tla ciammam i tuu le sinum vialte hna kha a kangh ṭhan dih hna ee tiah khan a rak chim ṭhan. Mah tikah khan a rak chim tikah khan a bia a dih hlan tlawmpal ah khan Khaldi mi hna nih khan kalauk kha an lak dih an lak dih hna ee. Cun a khaltu mi zong an thi dih ee tiah a rak chim ṭhan. A bia a dih hlan ah na fapa le na fanu le vialte kha na fapa upa pa inn ah khan rawl an ei lio ah mitsur zu an din lio ah thli a hrang ciammam mi inn kilkil li khan a den ciammam hna mi na fanu le na fapa le vialte kha an thi dih i keimah lawng hi ka tang i mah cucu ka rak in chim ta ee tiah a ti tikah u le nau hna, nihin ni caan ah mah bantuk cun Ṭheli nu, atu hi nan pa hi inn ah amah lawng um caah hin a nunnak a dih ding a si ee ti rak ka ti sehlaw hika cung hin kamah hi ka chiah lai i kan pa sinah ka kal kho men dakaw. Si lo mei, ka kal kho men. Asilo-cun Hakha lei ah thawngpang chia thei usih. Ka fapa le maticun na fapa le an um ee ti rak ka ti hna sehlaw mah hika hmun hin ka dir ngam hnga maw? Ka dir kho hnga maw? Ka dir duh hnga maw? Keimah i ka sinak ahcun mah hi thawngṭha bia kan chim i Jesuh Pathian pakhat kan ṭanh ko nain zei ruang ah dah hi tluk in Pathian nih hin a kan chimhhrin a kan cawnpiak hnga tiah ka phun ka zai lai. Ka phun ka zai hrimhrim lai. Nihin ni caan ah keimah le ka chungkhar i kan tonmi thil hi Job dirhmun hi kan phan lo nain ka u le ka nau hna, ka dawtmi ka fale hna, a caan caan ahcun ka vuivai caan a tampi. A caan caan ahcun ka ngaihchiat caan zong a tampi. A caan caan ahcun Pathian hi zumh awk a tlak lomi Pathian a si ti tiang ka lungthin hin a khahnak caan tampi. A caan caan ahcun ka lung hi a fak i ka tuar kho lo i ka hrum ruangmang tawn. A caan ahcun ka mit hi ka au ngam tawn lo. Mi hi ka zoh ngam tawn lo. Mah tihin minung mah ti khan kan vuivai tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh sihmanhsehlaw hika hmun ah Job cu si lo. Mah bia an hun chimh cangka te khan Job cu zeitindah um ti si cun a angki kha a thleh i ti. A lu kha aa kong, a lu kha aa kong dih ee ti. Vawlei ah a bok ee ti. Pathian ka sual a phaw a ti lo. Pathian ka thangṭhat ee ti. Hallelujah! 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 Ahodah mah bantuk cun a um kho lai? A angki a thleh timi cu lenglei angki hi a thlehmi a si lo hi ko dawtmi ka u le ka nau hna. A chunglei i a lungthin innka vialte kha a thleh dih le a bauh dih cu. Nihin ni caan ah kan lungthin hi thlek bauh dih hna usih law Bawipa lei ah hin kal hlang ko hna usih. A lu aa kong a timi zong kha bia ṭhalo le holh ṭhalo vialte a fale kong a ngaih a chiahmi vialte a theih dih tikah Bawipa nih hin zeidah ka caah khua a khan timi kha khua a ruah tikah a hna a hnokmi thil vialte kha dawkaw a lak dih cikcek i a hlonh dih cu. A lungthin chungin hnahnawhnak le buainak le lungretheihnak ummi vialte kha dawkaw a lak i a hlonh dih cu. Ka dawtmi ka u le ka nau hna, nihin ni caan ah a lungre theimi kan um maw? A ngaih a chiami kan um maw? Bawipa Jesuh nih hin a dawtmi a fale hi a kan hneksak ve cu. A dawtmi a fale hi ah khami hi hi Tina nu te pa farual hi mati an um tik an tlung tuk tik hin mati mathing ka ti hna cu an lung a dong hnga maw tiin pakhat khat nanmah nupa karlak zongah i sikcaknak maw thil pakhat khat a chuahter khawh ko cu. Kahin bawi kham nu le pa sin zong a chuahter khawhmi si. Sihmanhsehlaw ka hmun ah Job bantukin kan angki hi thlek hna usih law kan lungthin hi i purdak dih cikcek hna usih law kan lung tla i ka u bawi kham nu zong na zawt na fahnak vialte na thinlung na ruahnak in na khing a rihnak vialte kha Bawipa Jesuh sinah chia dih law vawlei a bok law Bawipa nangmah nih rak ka bawm ko tiah Bawipa sinah bawmh hal ko. Jesuh Khrih cu a kan khamhtu a kan bawmtu Bawipa Jesuh si. Cu hnu pin lei ah ka hmun ah Job nih zeitindah ti rih ti cun Bawipa tiah thla cam. Ka nu pachung in taklawng in na ka chuahter i taklawng in ka kir ṭhan lai. Bawipa Jesuh nangmah nih zeizong vialte rum ngeihnak vialte hi nangmah nih na ka pek dih i Bawipa Jesuh nangmah nih na lak ṭhan. Hallelujah! Bawipa Jesuh min thiang thar si ko seh. Hallelujah! Kannih tah kan ti ngam hnga maw? Nihin ni caan ah ka dawtmi ka u le ka nau hna, Lai lei kan um lio ah khan ahodah rum a ngeimi kan um? Ahodah motor a ngei? Ahodah thil dawh dawh hi aa hruk kho? Kan i hruk khawh ṭung lo. Keimah hoi na hi motor ka hmuh hin ka ngakchia lio ka rak ṭih tuk i electric tung nganpi khi Hakha khin electric tung nganpi um mi motor aw ka theih bak cun siang ka kai lio ah mah electric tung nganpi phe na hin motor a ra thlan lo kaa thup i mete hin kaa thup i mah kha khan motor a ra i motor nih RTC timi kha mah nih a ka kal tak hnu lawng ah ka chuak i sianginn ah kal mi a si. Nan si cio lai. Motor rak hmu bal lomi kan tampi lai dawkaw nihin ni caan hin si lo mei. Mah vialte kan ngeihmi vialte hi nihin ni ah kan rum tuk. Nihin ni hin tathe kan si hi. Bawipa Jesuh nih a kan dawt tuk. Kan ngeihmi hin i lawm u sih. Kan ngeihmi hin kan lungtling ko seh. Bawipa Jesuh nih a kan pekmi paohpaoh hin nan lungtling dih ko seh. Hi hi vialte hi ka kan ngeihmi kong he pehtlai lungtlin lonak, lungsi lonak kan ngeih sual a si ahcun Job bantukin Bawipa nih kan hneksak sual seh law ka dawtmi ka u le ka nau hna kan celh hnga maw? Kan celh lai lo. Keimah hi kum thong nih le kum nga ah ka fapa le pahnih nih zarh khat chung an ka thih tak. Benjamin Biakzalian Thang kan ti a ngakchia deuh pa hi thla sarih in a thi i Hani John Peng Lian Mang Peng Lian Thang kan ti i mi hi kum thum kum hnih le thla sarih in kum thum leng a kan thih tak. A u deuh te hi a ka thih tak hmasa i a ka thih tak hnu ah a ning a nak ah Hani John nih a ka thihtak ṭhan. Mah lio hin ka va hi a thi lai tiah sizung ah a rak um i um awk hngal lo hin kan rak um Hakha ah. Kan rak um lio ah hin kan pastor te nih thawngṭha an kan chimh. Mah lio ah hin an thawngṭha chimmi zeidah an chim timi hi lo ah ka thei kho lo. A dolh zong ka dolh kho lo. Ka mitku zan khua kan dei Hakha lei Lai lei hlan lio cu ruak i suan si i chun he zan ruah sa tikah mitku tikah ka ngut tikah Theli nu kha thlau u law thawngṭha bia ngai seh law a thazaang ṭhawng lai ee an ka ti tikah ka lungfak. Ka lungthin ah zeitindah khua ka ruah? Ka fale ka fa hi a thi i a thimi ka fa i ka lung a fah bantukin annih hi an lung a fak ve lo i an fale hi thi hna sehlaw zeidah an lawh ve hnga ti tiang in khin ka ṭhat lo ning khi kha bantuk thinlung khi ka rak ngei. Sihmanhsehlaw ka hmun ah Job cu mah kha si lo. Mah khakha Bawipa Jesuh cungah khan lung i nuamh lonak Bawipa Jesuh sinah vuivainak pakhat hmanh ngei lo. Cucaah cun ka dawtmi ka hei a ummi vialte hna kan dihlak te hin Bawipa Jesuh sinah kan ngeihmi chung te hin aa lawm zungzalmi si ko hna usih. Bawipa nih a kan pekmi hi Bawipa nih a lak ṭhan zongah Bawipa zeidah na kan duhpimi a si? Jesuh Khrih zeidah na kan duhpimi a si? Nangmah na nawl bang si ko seh. Kan caah hin cu nangmah nih thil ṭhalo hi nang nih na kan tuahpiak lai lo Bawipa Jesuh. Mah ca cu na mit na lungthin in Jesuh Khrih rak kan umpi zungzal ko law ti hi Bawipa Jesuh hi au zungzal ko hna usih law timi te kha hun chim ta ka duhmi a si. Dawtnak cu dongh a thiam lo ee ti. Minung kan i dawtnak a dong thiam ka ti kha. Minung kan i dawtnak a dong thiam. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a kan dawtnak hi zeitik hmanh ah a dong bal lo. Minung cu nihin ah kan i daw. Zanlei ah kan thin kan i hunh. Kan lung kan i tlonh caan ah kan i daw. Kan lung kan i tlonh lo caan ah kan i daw. Mi le mi cu chim lo, Khrihfabu le Khrihfabu cu chim lo, innchungkhar kha hmanh ah kan fanu le kan fapa le hmanh kha an lung kan lawmhternak hna caan khi a tlawm te. An lung kan donghter hna caan zong khi tampi. Fale zong nih nu le kha an kan lung an kan donghter caan kha tampi kha a um. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu zeitik hmanh ah dawtnak ruangah khan a lung a dong bal lomi a si timi kha hun chim ta ka duh. Jesuh nih a kan dawt ning hi dongh a thiam lomi dawtnak a si. Zei ruangah na dongh a thiam lo ti si cun Jesuh Khrih nih hin nangmah misual nu, keimah misual nu, nangmah misual pa le keimah misual nu kan caah hin a nunnak tiang in vailam cungah a kan thahpiak ruangah nihin ni caan ah nangmah le keimah hi a dingmi hna bantukin thiam co kan si. Hallelujah! Cucaah cun Jesuh Khrih nih a kan dawt ning bantukin le Jesuh Khrih nih a kan dawt bantuk hin kan nih hika i a rami vialte a bik in PMC Khrihfabu mi tlawmte nan si zongah mi tampi nan si zongah Jesuh Khrih hi mi tlawm le mi tam a zohmi si lo. A zohmi cu thinlung a zohmi si. Cucaah cun nan thinlung in nanmah le nanmah hi dawtnak thinlung in dong lomi dawtnak in rak i daw zungzal ko u law Bawipa lei hin ka rak hlang zungzal ko u law timi ti kha hun chim ta ka duhmi a si. Jesuh Khrih nih a kan dawtnak cu a dong thiam lomi dawtnak a si bantuk in khan hika hmun a rami vialte kan dihlak te hin i lawm zungzal hna usih law aa dawmi Khrihfabu pakhat le pakhat aa dawmi Khrihfu member pakhat le pakhat aa dawmi kan sinak hnga ding caah seh chungkhar ah pakhat le pakhat aa dawmi kan si khawhnak hnga ding caah siseh kan dihlak te hin dawtnak ah hin a lung a dong bal lomi dawtnak a ngeimi si hna usih law dawtnak ah hin zumhnak a ngeimi dawtnak si hna usih law a lung a saumi dawtnak a ngeimi si hna usih law a lung a dong thiam lomi dawtnak a ngeimi innchungkhar ah siseh Khrihfabu ah seh Jesuh Khrih ah siseh dawtnak a ngei zungzalmi kan si i kanmah nih Jesuh Khrih kan dawt i Jesuh Khrih nih a kan dawtmi minung kan si ve khawh nakhnga ding caah khan kan Bawipa Jesuh Khrih nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cun dawtnak nih kan ngeih khawh nakhnga ding caah le hihi kar kan hlan khawh nakhnga ding caah kanmah fimthiamnak kanmah kan thazaang kan kal kho lai lo Jesuh Khrih sinah Bawipa kan bawm tin hal hna usih law kan zeizong vialte Bawipa Jesuh sinah pe ko hna usih lunglawm in kal ko hna usih law a donghnak ah cun kan zumhmi kan Bawipa Jesuh Khrih kan ton ko lai. A bia kan relmi kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan chim sualmi um a si ahcun kan ngaithiam sual a ṭhami nih khat um a si ahcun ram vialte kan dihlak kan ca Bawipa Jesuh nih thangṭhat sualnak kan pek piak ko seh. Amen. Hallelujah.